Mabener. Tiosan ring ipun sané manumanca. Wénten sisian-sisianipun makabéh, Ratu. 180 sisian nira Walun Tingkir. Mapan berandang masuluh yadin kanangan-kanangan sira Walun Tingkir. Durus bagus nira sisian-sisianipun. Wéh, dadi apa, Cil? Ada mirib bin. Sisian-sisiané ané aéngan. Méh, Pak. Héi, Walun Tingkir. Turut-turut kita ngelaraken mati-mati wong tan padosa. Ya sing turut ngelar mati-mati wong sing lamah. Mangké baradah dateng ping parayu. Kalau sing bener pun ngadok panugrahan. Sapunapi dadosné? Lén dados pangeliakané pun dadi léak. Oh, betul. Lé, ngaran léngo. Hah? Léak itu bangsa pun kedarman dia. Oh, lényo. Yén belik pun ngadok panugrahan kéné dadiné. Nah. Baik. Nanging kita pokoknya. Dah, paling jagat. Mirib ngesap dan nyenyi ané patut katadah. Yan ada manusa sané éling maning kawitan. Yan ada manusa lipia tekéning kawitan. Yan ada manusa sané éling maning agama. Ngesap tekéning agama. Ingat. Sisian sira Walun Tingkir. Sisian tu utama. Sisian Walun Tingkir. Sisian Walun Tingkir, Nyai. Ah, mungkin mirib pabaan yo wis kéné, Nyai. Terus. Ya, cara karet tepuk Déwa Ratu. Dosa kurang patut. Nanakmu. Nanakmu. Tan wénten malih tios sejaba Ratu. Percaya lho. Natan tuhu prawira payangka. Dados mapan, mapan. Ngong mangké. Inggih, berangkat Ratu Bajai. Thank you.